Ragat ni dong idup. Bangun polos tu. Gai tara. Tahu ku nunggu di ruko ni. Eh, balik, balik. Kungkung asam. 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 Balik, balik. Kungkung asam dulu nah. Sekian itu. Jarang cai kungkungan tu nah. Kok saya sih tu? Cuma aku nonton tu. Yes! Yes! Wih! Aku udah lewatan gayok kacang nah. Lah. Kamu udah buka dini nih. Lah aja begayot. Aduh, aja tak tua. Jam sampai. Aing kan belum beberapa ratus tu. Bor apa bana. Aduh, tarum bin putih akah doang tuh. Oh, kebor kok ketiban. Nah. Jangan tuh, jangan tuh, saya dini saja jangan badan tuh. Asom jini. An ini nang makungkung ada ni yang sakit tuh. Ring masa ngumut bana. Udah boyot penggayaan itu. Jani itu. Tenang tak pusing apa berani. Empuk kayu termi. Ah, kalau usah nak ngemak tu bareng tenang mulai. Eh, apa masang dini nak? Boyot dong itu. Eh, dia suruh mak kungkungan dini. Udah kalau orang deh. Dia, eh, dia suruh ngemak. Kalau orang ngemak. Oh, ini kayak itu dong dini pun. Oh. Oh. Aduh, japok kali sama sampi. Gumi gerit. Ni beritup musuh baju suberek serni. Pasang gedé. Apa buka awak jadi ni? Aduh. Pah. Ini ada gamal nih. Ini lah gamal udah molok-molok. Sajedak lautan. Ini nyak nama ke sampi ni. Coba aja. Kadu di mati sampi kawak ngamah mani. Coba ada aja nah. Nyeng lah ni gamal ni nah, molok ini. Lemak-mak dong nah jangan. Orang ini. Mek, ini gamal, Mek. Mak, itu deh. Aduh, ni mudah-mudahan nyak amah ni sempil ni nah. Mang payu ngadop iya mani payu di anak semotor mani. Lamang lah anak. Sama lah anak janda juga kejar. Nyeng kayang mak, mana itu di gunung. Kén uyut doang tuh, ajak dua ter ngomong nawang gue gerit-gerit apa itu? Apa masalah tuh? Makel batu ibu itu? Hes, kayu mak ada tuh. Makel batu jangan barong. Kén ya dua tuh pakai uyut main tuh nih uling ngamar ngamar sampi apa uyut doang. Perolahan yang serah nih. Gaya nih kelana nih keloh doang nih nah. Kén nih udah uyut ajak dua dah. Apa kongkol ini jal terada nah. Iya Juli sung mah. Ada kaluk jajak dua bar, ya kungkungan hilang alih ajak dua taruh uyut. Au, kalau segi arang. Kalau terima apa kalau but gayot? Putih itu kungkungan. Lah, saya nuang ada. Eh, dia suruh ngisi tan tuh. Saya kalau arang dah, anak melah itu. Kalau arang ngisi dah. Eh, kela dulu. Eh, kela dulu. Nah, lah mentes hut ini uyut jajak dua jadi ada. Apa ni jadi balin cok kungkungan aman misi. Aduh, jangan lihat. Wah, aing sijan munyin deh, kon demar ke pelang gedung. Kalau tuyuh, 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 tuyuh. Bangke itu. Kalau sijan deh apa sijan bungut butuh. Bon, ladung kamal sijan. Wah. Anak don kamal, ladung kamal. Coba cik B, ladung cikon. Ada patuh doang ya apa delen. Wah, ni lemu bodoh-bodoh awak ni, ibu barang bodoh ni. Nanah nyanan lihat berhen munyi ni lemak-mak tu jani nyen wah misi pai obat sariawan. Aja, nanah. Bedum. Nanah. Eh, tu jauh pakai. Mai. Oh, ni ngalih kungkungan. Ni kungkungan tu kemu sikit ada. Lah aja. Nah, ni dua ada penyagu mili. Apa mungkin sekarang ngemak atas teguh kabar ni? Ni, ni kan jani yang mak nyawan ni. Mesti lung tu bati kejauhan. Nyawan ngembu ni. Mari, mungkin. Apa yang betul kena? Emang, mungkin ini. Emang main uban? Hah? Nantun daripada kena ya. Jual. Jual. Eh, awak lagi kejani, Bapak. Rasa misi rasa ni. Ah, kayu adi. Kayu nang buaya ni. Jauh ya alit nah. Muat dah bermu. Ah, tu ni teng Mak Nyoman sik tu, Bang. Ibu, yo Ama Nyoman itu ibu ama legu di ni. Duh, galak-galak legu. Encang tu ni deh. Hak misi, pang payu dikit ni. Nyawa, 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 nyawa. Nyawa, nyawa, nyawa. Nyawa. Aduh, misi labuh kelebihan. Nyawa, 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 nyawa. Nyawa, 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 nyawa.